Hello, kissing song sing zoron sai mano thalik na banana hino. Banana ni mun mung ni level na sing mostly dal do ke khage mano. Ko mun na hino sing ripe, kathing na hino unripe. Ei robo hini mano kathing no. Inke jebbo thai kumun boya kathing boya. Kopro bo hino jeng abono mundu nu English bai tam hinai padi tabo abo saimalen. Ekdom kathing no hingga jeng hino unripe eba keba raw. Inke mundu no hingga barely ripe hino jeng eba keba almost ripe bo hini mano. Tei kumun no hingga ripe tei abon sai tiksa mun suka hingga ba very ripe tei abon sai tebo mun hingga over ripe hino. Tei mun sini muni lai suka hingga kosok hino. English bai jeng abona hinai rotten, unripe, barely ripe, ripe, very ripe, overripe, rotten, unripe, kathung, barely ripe, munduduk, ripe, kumun, very ripe, belai kumun, overripe, munsukha, rotten, sogitangka, eba kosok. Whole thalik bo phano ke jeng hinai banana tree. Bini thalik betang no ke hinai bunch of banana. Thalik phona sa no ke hinai a bunch of banana. Bini muikhon no ke hinai male flowers bud. Te laifang no ke hinai apparent trunk. Te thalik blai no hingge hinai leaf. Te blai rock kabang blai no hingge hino leaves. Ge kissing song tini no chikon solution nog ne bagai khaklayo. Kisa shigla shereng mo makna. Ge obahai no te bosrengi tongna no bagai sing bai kurengi tongdi koprok sreng korbai. Paita bahai no hai jotono no lekeno hamra.